One of my biggest struggles when it comes to reverb plugins is finding the right sound. Sometimes I don't know exactly what I want for the track and browsing through presets is painful. What if there's a better way to do it? What if you can talk to your reverb and tell it what you want? Today I'm gonna talk about Izotope Neoverb, so stay tuned. The song that I'm gonna use is from Sanito. It has a lot of emotion and I think that reverb is the right tool to showcase that emotion. Kurz und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt sich an wie ne Achterbahn. I know, ich werd Psycho, denn es ist nicht immer gut, ohne Pausen wie ich lebe. Es tut mir so leid, ja. Ich bin wieder high, unterwegs in der anderen. The track is really basic, one lead vocal, some ad-libs. The processing is already done. I have on the track a couple of delay movements, but now I want to play the track without any reverb. This is how it sounds. Kurz und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, ja, denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt sich an wie ne Achterbahn. I know. Now let's open up Neoverb. This is the interface, really simple and really easy to use. I like the colors, I like the fact that you have everything that's really important right there. We have three different reverbs right here. We have a reflection and then we have two different, let's call them modules, that you can select. For the first one, a chamber, a room or a plate. For the third one we have hall and large chamber. A small one, the reflections, a medium one, then a large one. And we can blend all those three sounds together using this pad right here. Really nice, color coded. The reflections are blue, pink and red for the medium and the large reverb. On the right side we have the modulation, again on a pad. I like this concept, pre-delay and a smooth module. You can sync the pre-delay, it's a big plus for me. Dry, wet, level. On the bottom we have a pre-EQ and a reverb EQ, and this is using AI. The reverb EQ has an unmask function. We have control over everything when we open up the reverb controls. You can control the tail, time, size, diffusion, attack, everything you need. But the real power for me is the Reverb Assistant. This is how it looks, really similar to the assistant in the mastering plugin Ozone. It's really similar to the assistant in the vocal processing plugin Nectar. It uses the same principle. You play audio through it and you get a result. The Reverb Assistant uses a style slide and you can go from realistic to dramatic. Then we have a size where we can go from small to really large, dry, wet, and we have 4 different tones: clean, dark, bright and airy. Now let's play with the Reverb Assistant and see what results we can get. Ich seh die Shadows mich rum. Ich hab verloren schon so viel. All die Drugs und all das Weed. Seh die Engel und den Devil wieder mal in meinem Room. Kurz und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, ja, denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt sich an wie ne Achterbahn. I know, ich werd Psycho, denn es ist nicht immer gut, ohne Pausen wie ich lebe. Es tut mir so leid, ja, ich bin wieder high, unterwegs in einer anderen Stadt. Ich weiß, dass du's nicht magst, ja, dass ich so lang nicht schreib, wo ich bin und was ich mach. Immer wieder seh ich Diamonds und Drugs. And just like that you have a reverb that works. This is the power of this plugin for me. The assistant is really intuitive. It mimics my thought process. For example, when I'm thinking about a reverb for a vocal, I think in terms of tone, I think in terms of size. I want a dark, big reverb for
the vocals. You can achieve that really easy, and you can see how it sounds. When we hit next, the intelligent part of the plugin will kick in. We have to play the vocals. Calls und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, ja. Denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt sich an wie eine Achterbahn. I know, ich werd Psycho, denn es ist nicht immer gut, ohne Pausen wie ich lebe. Es tut mir. And now the reverb created some EQ curves. For the masking, it didn't do anything because it says that no significant masking was detected. We have a 3-band EQ. This is where you clean up your vocals. If we go in my session, if we take a look at all of my sends, you can see that I have a Pro EQ 3 inserted on each send. And that's because I need to control either the input going into the reverb or the output of the reverb. Sometimes it's too bright, I have too much build up, I have to reduce some of the mids. With Neoverb, we have that built in. In this example, let's say I don't like how splashy the reverb is. I can just control the top end with the pre-EQ. Calls und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, ja. Denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt. And we have a darker sound. We can even cut some of the top end with the reverb EQ. Fühlt sich an wie eine Achterbahn. I know, ich werd Psycho, denn es ist nicht immer gut, ohne Pausen wie ich lebe. Es tut mir so leid, ja. Ich bin wieder high, unterwegs in. And just like that, I have a reverb that I'm really happy with. You can go in depth and tweak all of the settings. Let's add a pre-delay synced, which is really important. Calls und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, ja. Denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt sich an wie eine Achterbahn. I know, ich. By using a synced pre-delay, you can make the reverb hit just a bit late, so the dry vocals are hitting first time, giving that upfront sensation. Let's play with the smooth. Calls und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, ja. Denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt sich an wie eine Achterbahn. I know, ich werd Psycho, denn es ist nicht immer gut, ohne really nice. If I don't like or if I want to change how the reverb feel, I can just blend the different types of reverbs. Pausen wie ich lebe. Es tut mir so leid, ja. Ich bin wieder high, unterwegs in einer anderen Stadt. And just like that, I have a new reverb sound. Ich weiß, dass du's nicht magst, ja. Dass ich so lang nicht schreib, wo ich bin und was ich. If I don't like how bright the tail is, we can go and adjust the frequency on this. We can bypass any of the reverb types. Calls und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, ja. Denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt sich an wie eine Achterbahn. I know, ich werd Psycho, denn es ist nicht immer gut, ohne Pausen wie ich lebe. Es tut mir so leid, ja. Ich bin wieder high. We can even sync the time of the reverb, a feature that I haven't seen in any other reverb plugins. Unterwegs in einer anderen Stadt. Ich weiß, dass du's nicht magst, ja. Dass ich so lang nicht schreib, wo ich bin und was ich mach. Immer wieder seh ich Diamonds und Drugs. Immer wieder seh ich Lean in dem Cup. Doch der Scheiße wird mich niemals bekommen. Auf meinem Weg hab ich schon vieles verloren. Hab mich in diesen Shit verliebt. All das war mal Fantasie, flieg gut. The algorithms in Neoverb
are sounding really nice. They are top shelf. I think they are made by Exponential Audio. Calls und wissen willst, wo ich bin, ja ich glaub ich bin in Gefahr, ja. Denn ich fahr so schnell auf der Fahrbahn, ja es fühlt sich an wie eine Achterbahn. I know, ich werd Psycho. The Izotope ecosystem is really nice. Every plugin communicates. So Neoverb is probably my go-to reverb plugin when it comes to achieving fast and amazing reverb sounds. Try it out and let me know what you think in the comment section below. That was Izotope Neoverb. I hope that you enjoyed the video. If you did, please subscribe, hit that like button. Don't forget to follow me on Instagram, and see you guys really soon. Cheers.